Polska to piękny kraj, w jakim żyjemy. Kraj, który wielokrotnie musiał walczyć o swoją wolność. Symbole narodowe: flaga, hymn, godło. Najmłodszym symbolem narodowym jest hymn. Flaga Polski jest koloru biało-czerwonego, gdzie biały symbolizuje czystość, jaką reprezentuje orzeł biały, zaś kolor czerwony symbolizuje jego waleczność i odwagę oraz krew przelaną przez Polaków w obronie kraju. Nasze godło to orzeł biały, który jest umieszczony na czerwonej tarczy. Orzeł posiada złotą koronę oraz złoty dziób i szpony. Ma rozprzestrzeżone skrzydła, które mają otaczać swoją opieką cały nasz kraj. Hymn narodowy. Słowa do hymnu napisał Józef Wybicki do nieznanej melodii dla żołnierzy Legionów Polskich formowanych przez generała Jana Henryka Dąbrowskiego we Włoszech. Podczas śpiewania hymnu musimy zachować powagę i stać na baczność. 1 maja. 1 maja przypada święto pracy. Obchodzone jest, aby upamiętnić strajk robotników w Chicago z 1886 roku. Protest ten został brutalnie stłumiony przez policję. Geneza święta jest przede wszystkim związana z walką o 8 godziny dzień pracy, aby każdy, kto pracuje, miał też czas dla swojej rodziny i bliskich. 2 maja. 2 maja jest dniem flagi. To jedno z najmłodszych świąt państwowych w Polsce. Zostało ustanowione w 2004 roku, aby propagować wiedzę o polskiej tożsamości oraz symbolach narodowych. Ta data jednak nie jest też przypadkowa. 2 maja bowiem w 1945 roku polscy żołnierze z 1. Dywizji Kościuszkowskiej zawiesili biało-czerwoną flagę na kolumnie zwycięstwa w Berlinie, zdobywając stolicę hitlerowskich Niemiec. Polscy żołnierze przyczynili się do zakończenia II wojny światowej oraz działań zbrojnych w Europie. Co więcej, w czasach PRL-u 2 maja, a więc po święcie pracy, obywatele mieli nakaz zdejmowania biało-czerwonych flag, tak aby nie były one widoczne podczas nieuznawanego przez władze komunistycznego święta Konstytucji 3 maja. Powiewa flaga Czesław Janczarski. Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serca czyste, piękne są nasze barwy ojczyste. 3 maja. To właśnie tego dnia obchodzone jest święto Konstytucji. W ramach upamiętnienia uchwalenia Konstytucji w 1791 roku. Była to pierwsza w Europie i druga na świecie ustawa regulująca ustrój prawny państwa. Święto Konstytucji 3 maja upamiętnia powołanie pierwszej polskiej ustawy regulującej ustrój Rzeczpospolitej. Ustanowił ją Sejm czteroletni po burzliwej debacie. Na koniec chciałabym, żebyś zapamiętał 3 daty. 1 maja – Święto Pracy. 2 maja – Święto Flagi. 3 maja – Święto Konstytucji 3 maja. Oraz symbole narodowe, które przypominają nam o tym, że jesteśmy niezależnym krajem. Hymn Polski, flaga biało-czerwona oraz godło – orzeł biały na czerwonym tle. Wielki czerwień, 2 kolory, które każdy Polak zna. To nasz symbol narodowy, co nas niezmiennie trwa. Czasem godło ją ozdabia, czasem orła na niej gra. To jest właśnie polska flaga, patriotyzmu piękny znak. Bądź dumny z tego, że jesteś Polką lub Polakiem.